Amen. Mo hi losa swinene malandza ya Xikwembu a xikarhi ka hina. Mfundhisi Mabasa na mhani, vafundhisi hinkwavo lava nga kona haleno, vona na mfundhisi Marungani haleno, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi vito ra Yesu, aleluya. Hi ri madyambu lamanene hi vito ra Yesu, aleluya. Xeweta na vaakatiko, hi xeweta ni va ndyangu hi ri karhi hi ku chavelelekani ku ya emahlweni. Hinkwaswo swi tirhela ku lulama eka lava nga ka Kreste Jesu. Swi te tani, Xikwembu a xi yimangi, xi le ntirhweni wa ku tisa leswinene eka lava va xi rhandzaka. Aleluya. Se Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa ku ya emahlweni. Hi amukela swinene na mhani mfundhisi Mashava hi vito ra Yesu. Amen. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Mo ni ku eka n'wina hi xiximiwile swinene hi nandza wa Xikwembu eka siku ra namuntlha lava va nga ta hi xerhela rito. I nandza wa Xikwembu loyi a nge le nsin'wini loyi a nge le ku tirheni hi matimba swinene. A va a vufundhisini hi yena madyondza ya mina ya ku producer. Loko mfundhisi a tirha a za a humesa mfundhisi a nga tirhangi se hambi se munhu wa ya pexenini eyi swa tika ku humesa mfundhisi hi ku loko u za u kota ku humesa mfundhisi na yena u ta humesa van'wani vafundhisi se swi vula ku se a tiko ri hanyile amen a hi misinya liyani ya ku loko wu ba ku va xihlahla ku nga mili nchumu laha tlhelo la hi tirha ku fana na nsinya wa banana loko u twa ku se wa karhala ku tlakuka swin'wana hi laha naswona swi sungula ku va na tikhula naswona swi fambisa sweswiya se vutomi byi tsakisa loko swi va hi ndlela liya aleluya se hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste hina ha ha koti no tlulatlula ngopfu loko hi chumayila se swi sele kwele swo tlulatlula amen se hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa ku ya emahlweni hina hi kotaka ku yima hi lava ku yima hi lava ku ya amukela pastor Don a xikarhi ka hina xivongo va ka kuna aleluya pastor Don i muchumayeli wa rito hi vona va nga ta hi xerhela rito eka siku ra namuntlha rito ra ku chavelela amen na vona va hanyini na MD Miyambo va va tiva aleluya so ni lava ku Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi ya hi ya yingisela swinene rito ra Xikwembu hi ready ku ya twa rito ra Xikwembu hi ready ku ya twa rito ra Xikwembu a ni la ku siya swin'wana va tekini va na nsati ni vulela ngopfu a ni ku na lava va ha sungulaka ku loko se va va vo va yimela ku hi mfundhisi loyi loko o teka mina a ni i ku navela hi swona munhu wa ti navelela swa kahle se ha mi nga zi mi swi hleketa sweswo va tekini hi va catisini hosi ya ka ya pfuna ku ya emahlweni aleluya Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra Yesu a hi sukeni hi yima hina hi kotaka ku yima pastor Don i nkarhi wa n'wina hi lava ku ya twa rito ra Xikwembu fambani mi ya va free Xikwembu xi mi pfuna xi mi katekisa hi vito ra Yesu amen se a ni tivi yimani nyana se mi nga va mi va vona pastor Don va fana na lava va nga yima laya se i ma-twins mi nga ta hlamala ku se lava se hi pastor Dono un'wana na aleluya se i toto wa kona na mina ni twin na un'wanyana se toto wa kona u fambisa sweswiya amen se laha ni fambaka kona Xikwembu xi fanele xi ni katekisa na hi ma-twins amen vo ngo hleka mhani Chavalala se mfundhisi i nkarhi wa n'wina a hi tekeni risimu mfundhisi va va yima va hi dyondzisa rito hi vito ra Yesu amen mi amukelekile mfundhisi mfundhisi zamela Iliana, hambi to tshwa. Mana wa mina Yesu wa ndzi rhandza wena ntsena Xikwembu xanga Jesu wa ntsena Xikwembu xanga wa ndzi rhandza. Haleluya. Hi rhandza ku mi perisa hi vito ra matimba vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Hi ri karhi hi losa aka mfundhisi Mashava na ku khensa nkarhi lowu mi hi nyikeke wona haleno. Hi losa vukosi, hi losa vaakatiko hinkwavo lava nga kona na tikereke ta ku hambanahambana na kereke ya Full Gospel. Hi losa na va ndyangu wa ka Miyambo hi vito ra matimba ra Yesu. Amen. Hi lava ku ya eritweni ra Xikwembu laha hi pfumelaka leswaku aka xiyimo xin'wana na xin'wana Xikwembu xa vulavula. Ko va na era leyi hi nga tsakeleki ku yi endla ya ku tiyisisa leswaku timhaka hinkwato leto biha ti endliwa hi Xikwembu. Mara mhaka leyi hi chavelelaka ngopfu, ha swi tiva leswaku vutomi byi cruel, mara a timhakeni hinkwato ha swi tiva leswaku Xikwembu xi kona ende xa hanya. Mhaka yaleyo ya hi tiyisa na ku hi chavelela ku tiva leswaku aka timhaka hinkwato Xikwembu a xi cinci, naswona loko Xikwembu xi ri kona atilweni ku hava na nchumu na wun'we lowu xi wu tsandzekaka. I mhaka ya leswaku misava yi tumbuluxiwe hi xona na vanhu hinkwavo va tumbuluxiwe hi xona Xikwembu. Na loko nkarhi wun'wani ku nga ri Xikwembu xi tekaka vanhu, mara loko xi za xi pfumela a ku heteleleni hi vuya aka xona, hi mhaka ya leswaku hi xo xi tivaka swilo hinkwaswo. Loko xi swi pfumelela swa endleka, loko xi nga pfumeli a swi endleki. A hi pfuleni tibibele ta hina aka buku ya Isaiah 59, hi ta hlaya verse number 16. Hi ta yi tirhisa buku leyi as our foundational scripture, mara hi ta tirhisa ti-reference tin'wani ku va hi nghena emhakeni ya hina. Byela lava nge le kusuhani na vona loko swi koteka ku a hi ngo amen a ku chaveleleni. Amen. Va byeleni mi ngo a hi ngo amen a ku chaveleleni. A hi ngo amen eku chaveleleni. Va byeleni ku loko mi nga bi amen, Ka bi amen. A vulavula na vo va nga zi va mi chavisa. Ka bi amen. Va byeleni ku loko mi nga bi amen, Loko mi nga bi amen, ni ta suka kwala mi nga tshama kona, ni ta suka kwala mi nga tshama kona, ni ya tshama na lava nga ta ba amen. Tshama na lava nga ta ba amen. A hi ngo amen ku chaveleni. A ni voni vanhu va tlakuka, swi komba mi tshame na makhelwani wa right. Halleluya. Ni kombela lava nga yi kuma buku ya Isaya, ni ta tsakela mahungu lamanene 59 verse 16, va hi hlayela yona. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Yi hlayeka hi ndlela leyi: Hosi Xikwembu xi swi vonile leswaku a ku na munhu loyi a tiyimiseleke ku pfuna van'wana. Xi hlamurile ku vona leswaku a ku na loyi a lamulelaka vanhu va xona, hikokwalaho xi ta ya hi xoxe xi ya lwa, xi ya lwa xi hlula. A ku na layini yin'wana mi nga yi siya? Xi ya lwa xi hlula, ku endleka yini? Xi komba. Xi komba leswaku hi kona hi xona mulamuleri. Tlhelani mi yi hlaya nakambe yi helela. Xikwembu xi hi endla hi Hosi tintswalo. Xikwembu xi swi vonile ni leswaku a ku na munhu loyi a tiyimiseleke ku pfuna van'wana. Xi hlamurile ku vona leswaku a ku na loyi a lulamelaka vanhu va xona, hikwalaho xi ta ya hi xoxe xi ya lwa xi hlula, xi komba leswaku hi xona mulamuleri xa lexi, hi xona mulamuleri. Ehe, a hi pfaleni matihlo ya hina hi khongela. Bava, hi rhandza ku ku khensa na le ka nkarhi lowu rito ra wena ri hlayiwile. Ha khongela hi vito ra Yesu, vulavula na hina hi rito ra wena ha Kreste Yesu laha hanyaka. A hi ngo amen. Halleluya. Na ku vulavula hi Xikwembu lexi nga mulamuleri. Amen. Halleluya. Na ku vulavula hi Xikwembu lexi nga yini? Xi nga mulamuleri. Xi nga mulamuleri. Hi hanya aka nkarhi wa ku tika, aka nkarhi wa ku biha. Loko ku ri na munhu loyi a kotaku ku lamulela loko ku nga ha ri na munhu loyi a nga lamulelaka i Xikwembu. Lahleke kona rito ra Xikwembu Bibele yi ri Xikwembu a xi vulavula hi muprofeta Isaya Bibele yi ri kutani ke Xikwembu xi swi vona leswaku a ku na munhu loyi a tiyaka nhlana a yima a lava ku lamulela vanhu va xona in other words a ku pfumaleka loyi a nge timhaka hinkwato leti a ti fanele ti ba vanhu va xikwembu a ti be mina hi marito man'wana a ku pfumaleka loyi a yima a ku lava va nga vi na xiphiqo xiphiqo xa vona a xi dilani na mina kutani ke loko xikwembu xi swi vona ku ku hava loyi a tiyaka nhlana a yima a ya lamulela vanhu va xona ho twa ku xi rhelela hi xoxe leswi nga endla ku xi rhelela a xi yela ku ya lwa loko xi lwa xi hlula leswaku xi tikomba leswaku hi xona mulamuleri ingaku ni nga heta mhaka ya mina kwala ku komba leswaku a timhakeni hinkwato a ku tikeriweni hinkwako a ku vaveni hinkwako ku na xikwembu lexi nga ta tikomba a ku heteleleni leswaku hi xona mulamuleri a va nyiki vanhu va ka ninginisi ku na nkarhi hi nga ta ringeta ku vulavula hi tsandzeka ku lamula ku tika loko hi hlanganaka na kona kambe atilweni ku na mulamuleri loyi loko a rhelela u fika a lwa loko a lwa wa hlula a tikomba leswaku i mulamuleri mfundhisi yi nge se khongela loko hi hlaya bibele mo ni teka vanhu vambirhi ntsena because bibele yi tele hi vanhu lava xikwembu xi nga tikomba xi ri mulamuleri evuton'wini bya vona ende a ku lamuleleni ka xikwembu ku laveka na vanhu va va redi ku lamuleriwa va ri siku rin'wanyani a ku ri na swifuwo leswi a swi ri tangeni swifuwo leswi a swi bohiwile nkarhi lowo leha swi rhandzeriwile hi fence ku ba nkarhi wanuna un'wana a swi vona ku swifuwo leswi swi na malembe swi ri ndhawu yin'we so swi dinga ku lamuleriwa a fika a pfula fence loyi a swi bohile a nga ri kona swifuwo hinkwaswo swi huma swi tsutsuma mara ku ya va na problem ku ya kumekana ku ku na ndlopfu yi nga kulukumba yi nga bohiwa na xigungwani lavan'wana va lamuleriwile va pfumerile ku nkarhi wa ku lamuleriwa wu fikile va tsutsumile ndlopfu yi sele ya ha yimile hambi mulamuleri a fiki ku ta lamulela loko ku chekiwa lava va nga laya ku lava ku tiveka ku hikokwalaho ka yini leswin'wana swiharhi swi balekile ndlopfu yi sala va ku ndlopfu leyi yi bohiwile ya ha ri ntsanana na xigungwani loko yi bohiwa ya ha ri tsanana na xigungwani matimba lama yi ri na mona loko yi famba a ma nga swi koti ku tsuvula xigungwani kumbe ku tsema tama mara ndlopfu yi kulukumba gungu ra ha ri tsongo hambi mulamuleri a pfurile ku baleka nkarhi wo lamuleriwa wu fikile ndlopfu emiehleketweni yi ri na ha bohiwile kasi ndlopfu se matimba ya ku ba goza gungu ri tsuvuka makoho that is why rito ra xikwembu ri ri makhombo ya lavo lulama ma tele ngopfu kambe yehovha u ta va hlulela a ke wona hinkwawo swi komba ku ku na nkarhi wa ku bohiwa hi makhombo ku na nkarhi wa ku bohiwa hi swiyimo mara ku na nkarhi wo lamuleriwa oh, ku na nkarhi wo chuchiwa se swi komba ku na miehleketo yi fanele yi twisisa ku a ni nga tshami ka xiyimo xin'we hi la ku nga heriki loko hi hlaya bibele. Ku na wanuna loyi va nge Davhida. U tshama a endla circus. Leyi swilo leswi a nga swi endla i joke yi kulukumba ngopfu. Ya ku lwa ya ku ya enyimpini a ya langusana na nhenha ya xihohlovile a ya aka nyimpi leyi lwiwaka hi matlhari a lwa na xihohlovila lexi nga rhuketela tiko ra ka vona hinkwaro ri miyela a sapula mfana loyi u na drama ngopfu a ya enyimpini a khome maribye ma yi vo drama ya n'wanuna loyi xihohlovila lexi nga le ku rhuketeleni ka tiko hinkwaro na vaboti wa yena va tumbelile ah, xi sapula davhida xi rhwale maribye ma fayifi xi landza xihohlovile mara loko xi fika laha a ku loyi nga xihohlovile xi fika xi vulavula mhaka yin'wana la se ni kota ku twisa ku okay that's why xi sale xi rhwalele maribye xi fika xi ku ho ta ka mina hi tlhari na banga mara ni ta ka wena hi vito Oh, yes. ra xikwembu lexi hanyaka okay davhida u vulavula hi yini ni n'wi twa siku rin'wana a ku van'wana va tshemba makalichi van'wana Oh, yes. va tshemba matlhari ya vona Oh, yes. a ku kambe hina Oh, hi yes. tshemba vito Oh, yes. ra xikwembu lexi hanyaka xi nga mulweri Oh, na mulamuleri wa hina amen. that is why misalo loko a ya nyipini ya kona o ya khomi ribye a kota ku twisisa ku xisa lexi xo tlovila xi khome tlhari mara ni na mulamuleri ku na mulamuleli loyi a nga ta ka a nga pfumeli ku ni ya anyipini ni vuya ni hluriwile ku na mulamuleri loyi a nga ta ka a nga pfumeli ku ni ya anyipini ni vuya ni khomisiwe tingana ku na mulamuleri loyi a nga ta ka a nga pfumeli ku nenge wa mina wu rhetemuka ku na mulamuleri loyi a nga ta ka a nga pfumeli ku valala va hina va hi hleka that is why goliyadi a tlhela a ambala mpahla ya nyimpi u dlayiwe hi ribye hi xifanyetani xo risa timbuti xo risa tinyimpfu le nhoveni Amen. i ku xifanyetana xi ri na experience ya ku lamuleriwa Hey. xifanyetana loko xi nyika testimony Oh, yes. xi ri ni hlangane na nghala Oh, yes. leyi a yi fanele ni phakulurile Yes. kambe yehovha a ni lamulela Oh, yes. ni hlangane na bere Oh, yes. leyi fanele ni phakululerile Yeah. kambe yehovha a ni lamulela hi ku i mulamuleri Amen. Oh, great. hi khongela xikwembu xo lamulela Amen. ma tiva nkarhi wun'wanyana ku na swiyimo swin'wani la miehleketo ya hina yi hi byelaka ku leswi a swa ha ri swa xikwembu leswi a van'wani va nga tlhela va mi advisa va ku mi nga tatatati xikwembu na laha swi nga lavi ku xikwembu mo ni mi byela ku hi tatatata xikwembu hinkwako hi mhaka ku i xikwembu lexi nga tsanekiki hambi hi ri ndzeni ka rifu ha ha tata xikwembu a hi kombeteli vanhu ni hi ri hi na mulamuleri hi na xikwembu tilweni Oh, yes. va ri siku rin'wana a ku ri na xikhalabyani xin'wana a xi ri n'wamabindzu se xikhalabyani lexi a xi ri cruel a xi ri na tihanyi ende a xi lombisa mali a ku ri machonisi loko za va machonisi u fanele u va na mbilu yo biha nyana hikuva vanhu va swi kota leswo lomba va nga vuyisi se va lava swi voka u hleki loko ku ni ta teka fridge ni ya xavisa wa teka u ya u ya xavisa so mukhalabye loyi a ri ku lombeni ka wanuna un'wana mali a a nandziheriwa wanuna luya hi ku lomba mali xikhalabyana ka xi n'wi lomba a hi se vuyisa mali ya xikhalabyana swa n'wi tsana langutisa va lava mi nge le kusuhani na vona mi ngo na tshemba ka 2022 mi tlherise timali ta vanhu a va byele mi nge na tshemba ka 2022 tithapawe ta vanhu mi tlherisile a mo mo na tshemba ku ma tshembeka n'wina swi endleka kha mi ku amen kwala xikhongelweni ma ri na tithapawe ta vanhu mi nge se tlherisi se wanuna loyi loko a nga tlherisi leswi a nga lomba xikhalabyana xi ku na yi lava mali ya mina a ringeta ku ba xitori loko xikhalabyana xi ku kelu xi kuma ku misa lowo na n'wana wa nhwanyana wo saseka xi ku a timhaka ta mina we a ti nge karhati. Ni nyiki loyi u ni nyika loyi a va nsati wa mina ku swikweleti swa wena swi kota ku rhabiwa kasi xinhwanyetana lexi a ku ri sesi wo tshemba Xikwembu se u hlangana na xiyimo lexi a ngo nghenisiwa hi mhaka papa yena ku rhandza ngo swikweleti va langiseni va lava eke va nga pamima ku hi dlayisa now se a ku fanele ku va na endlelo ra ku xikhalabyanyi xi wina sesi loyi endlelo ra kona a ri olovile xikhalabyanyi xi ku ku na maribye laha ma ntima na mabasa ni ta teka maribye mambirhi ni ta teka rin'we ra ntima ni teka rin'we ro basa ni chela ndzeni ka xikwamana se mhaka ya kona hi leyi loko no nghenisa voko endzeni ka xikwamani ni huma na ribya ra ntima wa mina xikweleti swa papa wena xi rhabiwini a a fambi a ni nge yi n'wi londzi na siku na rin'we mara loko wo va wa kateko ni nghenisa voko ni teka ribye ro basa a na mi tshika na papa wena mi ta va mi kateki swi komba ku xikwembu xa wena xikulukumba xa hanya ni te xikhalabya leyi a xi ri cruel se xikhalabya lexi swi vona ku hayi ni nge luzi mali ya mina na yi lava loko va ha langusi tlhelo xi teka maribye mambirhi ma ntima xi xikwamanini a mhaka yi obvious and the solution ka ha ri hava swi komba ku vanhwana hambi wo ka nga ha khongeli wa ha khongelela yini hi mhaka timhaka se to onhaka a ti na solution mara wanhwana a ya mahlweni a khongela a ku xikwembu na ku u ya u ya vonakala ndzeni ka xiyimo lexi A, ma n'wi vona nhwana wo sasaka ka fa nyiketiwa xikhalabyana a nga xi lavi xikhalabyana se a boheka ku khongela hi matimba ene la a fa a n'wi lamulela i papa yena papa yena vo va nga n'wi nghenisa timhakeni lero ka ha ri hava wo n'wi lamulela ku sele xikwembu ntsena ivi loko swi va hi ndlela yaleyo xikhalabyana xi ku right nkarhi wa ku hi tirha ntirho luwa se wu fikile futhi wena wanhwana ta ta endla hi wexe u nga ta ku ni ku rhobini nghenisa voko hi wexe loko wo huma na ra tima a ya ha vulavuliwi wa mani loko wo kuma ro basa at least ende xikhalabyanyi xa swi ta ku timhaka ti lunghi khale laha ndzeni ka xibekana wanhwana a nghenisa voko endzeni ka xibekana loko a nghenisa voko endzeni ka xibekana loko a ku humesa voko ribye ri khudunyeka ri wela xikarhi ka maribye lamo tala lama mo basa na matima se probleme a swa ha tikombi ku humi na ribye ra njhani ku ri wihi ri katsa ni laha hansi ku na mo basa na matima xikwembu xa ha ta xi tirha henhla ka xinhwanyetana xi n'wi nyika vutlhari nhwana a ku a ku na probleme hi ku leri ni nga humesa ri wihi a ho teka leri nga le ndzeni ka xibekana loko ri ri ra ntima swi komba ku ni humesi ro basa loko ri ri ro basa komba ku ni humesi ra ntima a xikhalabya timhaka ta onhaka because xa swi twa ku leswi a xi swi naverile yehovha u nghenile a ta ta lamulela loko ribye ri huma xibekanini ku kumeka ku ra tima swi komba ku ni teki ro basa leri nga sala ra ntima hi tshiki na papa hi famba swikweleti swi va swi rhabiwile ya ni ya dyondza na ku vona ku loko mulamuleri a fika hambi swi tikomba ingaku timhaka hinkwato to onhakile a ka ha ri na ndlela loko mulamuleri a fika ndlela yi ta va kona na ku tshunxeka ku ta va kona a famba wanhwana xikhalabyani xi famba na beke ya tingana i ku laha ku tirha ka xikwembu xa lamulela nkarhi wun'wanyani hi twa ingaku lava nge le kusuhi na vona hi vo va fanele ku va hi lamulela ene swa endleka swiyimo swin'wana swi nga lavi ku lamulela ka vanhu wanuna un'wana siku rin'wana u fika a kuma phaphatani Ri ri ku lweni no huma endzeni ka nchumu luwa wu ri endliwaka ka wona ku loko ri kota ku huma ri kota ku haha. Loko a fika a kuma phaphatani ri lo kahakayeni. A fika ku ya Xikwembu xi na tihanyi mani. Xi endla ku phaphatani ri huma so ku vava na ku tikeriwa. A khoma xilo lexiya a handzula phaphatani ri va handle. Se a vuya mundzuku a no twa a lamulerile. A twa ingaku ndlela ya Xikwembu a hi yona ni. A twa a lamulerile loko a vuya mundzuku a kuma phaphatani se ri la no fa ri le ku bubabubeni. Se wa vutisa ku a phaphatani leri phela ni ri zamile a ri ri ku kaka ye no huma ka rikangalafula leri a ni handzulini mina hi leri ri le handle mara ra ha ri ku haheni. Lava tivaka maphaphatani va ku dyohi ngopfu. A ri ri ku tweni ka ku vava mara a wu fanele u ri tshikile. Design ya Xikwembu Oh, yes. yi endli ku phaphatani ri huma hi roxe ri kha ri twa ku vava ku ku tisiva ta rona Oh, yes. ti totiwa hi mafurha ti vambiwa ku ti kota ku haha. Leswi u nga swi endla onheli phaphatani leri hi ku twa ingaku wena u tiva ku vaviseka ka rona, u twa ingaku u tisa xitshunxo Yes. xa nkarhinyana kasi u onha tindlela ta Xikwembu. Hey. Ku na vanhu vo tala loko swiyimo swi onhakile va tiva na tin'anga leti ti nga pfunaka, va tiva na vaprofeta lava va nga hatlaku va komba noyi wa kona. Ta ni mi byela ku i ku handzula phaphatani nkarhi wu nge se fika. Ri ta swi navela ku haha, a ri nge he koti ku haha. Loko mati ma halakile, Oh, yes. rito ra Xikwembu ri ri ma halakile, a ma ha oleleki. Loyi a lamulelaka, loyi a lwelaka, loyi a hlulelaka, loyi a tivaka mundzuku i Xikwembu. Amen. Oh yes. Loko na ha tshama hansi ku na xitori xin'wana ni boki hi xitori masiku lawa. Va ri a ku ri na jaha rin'wana ri rhandza swindzwanani. Ri fika ri kuma wanuna un'wana ri ku xaviseni ka swindzwanani swi ri na ti-price ta ku hambanahambana. Loko ri fika jaha leri ri fika ri kuma ku ku na xindzwana xin'wana xi le ku khwiteni, a xi na price xona hi ku xa khwita. Jaha leri ri fika ri vutisa ri ku lexo khwita i mali muni? Va ku a lexo khwita xi zi xi xavisiwa, wa xi vona ku xi le ku khwiteni xa ha na price, a wu xi lava? Xi ku ya ni xi lava lexo khwita, leswi a swo famba kahle a ni swi lavi, ndla lexo khwita lexi. A ku a xi na price na mali muni? A wu na 2 randa. Xi ku ni nga na yi hlengeleta. Xi tsutsuma xa xa hlengeleta 2 randa xi vuya xi fika xi hakela xindzwanani lexiya. Leswi a swin'wana swi na ti-price ta kahle to durha. Se a za a hlamala muxavisi luya ku lero khwita mhani nga ri na ntirho na rona. Jaha kahle kahle why u rilela xindzwanani lexo khwita? Jaha leri a ri ku loko ni fika ni nghena laha ku nga na swindzwanani ni vone swindzwanani leswin'wana kha swi tsutsumatsutsuma, ivi ni kuma ku mina nenge wa mina wu vavisekile, a na ha swi koti ku tsutsumatsutsuma. Loko ni famba no kokakoka kunene, se a ni nga ta tiphina na xindzwanani lexi kotaka ku tsutsuma kunene. Se ni lava lexo fana na mina ku loko xi deya ni deya, loko xi deya ni deya, mina na xona hi ta tiphina. Ivi rito ra Xikwembu ri ku Yehovha u le kusuhisuhi Oh, yes. na lava timbilu ta vona ti vavisekeke, a ta kota ku va lamulela, a ta kota ku va tlakula, a ta kota ku va sula Oh mihloti. yes. Yes. Oh great. Lavo tsutsuma tsutsuma Xikwembu a xi lavi vona. Lava mimoya ya vona yi nga tshutshwa Xikwembu a xi lavi vona. Xi lava lava khwitaka, xi kota ku khwita na vona. Xi lava lava nga le ku tikeriweni, xi kota ku hundza na vona. Xi lava lava nga le ku tikeriweni, xi kota ku va bebula. Xi lava lava nga le ku tikeriweni, xi kota ku va komba ku ya emahlweni. Mfundhisi a yena ku khongeleni. Loko mi hlaya rito ra Xikwembu, lava mi tlaka rito ra Xikwembu, mi ta twa mystery yin'wana yi nga tshama yi endleka Bibeleni ya majaha manharhu ma nga tshama ma hoxiwa ndzilweni. Loko ma hoxiwa endzilweni hi ku ya hi lava nga ma hoxa endzilweni a ma fane ma nghena ndzeni ka ndzilo ma tshwa mara loko ma nghena ndzeni ka ndzilo a ku jajaha mulamuleri a fika ndzeni ka ndzilo a sungula ku ma lamulela va sungula ku fambafamba Oh, yes. endzeni ka ndzilo Oh, hi ku yes. mulamuleri a fikile ma tiva ne le ndyangwini wa n'wina mo dinga mulamuleri ha mi ta lwa mi lwini mi teka khadi a tlha mi khomisa a ku khoma ni nge he nwi na beja i ni hi lexi ni cincika ta mina a vuya byi hake hala ku tisa makhadi ma mina ni nyiki sweswi ni nyiki sweswi tisa makhadi ma mina mi yi vona ku leyi a ni nge he yi koti mara ku na mulamuleri ku na lava va nga kayakaya na vana va ya ka ma-social work ma vulavula ma tsandzeka ku xota mulamuleri ku na mulamuleri atilweni loyi a nga tsandzekiki u ri wa pfumaleka wa ku rhelela a ta lamulela vanhu va mina a ku ni ta rhelela hi nexe ni ta va lamulela ni ta va lwela ni hlula leswaku ni ta tikomba leswaku hi mina mulamuleri mininginisi siku rin'wani hi ta hluvula timask hi ta tlhela hi xewetana hi ta tlhela hi va kun'we nakambe social distance a yi nga ha vi kona hi ku mulamuleri wa ha ri kona atilweni vativi va sayense loko ku sungula ti-first wave na ti-second wave a va hleketelela hi matimba ku afrika ya ku feni a va hleketelela hi matimba ku vanhu va ntima hi ku pfumaleka ka ti-resources va ku feni mara ku vi na first wave vanhu va ntima va lamuleriwa ku nge second wave vanhu va ntima va lamuleriwa third wave afrika Oh, yes. yi lamuleriwa Yes. hi le ka fourth wave xa ha ri mulamuleri yehovha wa ha ri ku lamuleleni matiko ma lama ma vo europe lama nga na ti-resources hikuva va nga tlhe va fa ngopfu a afrika hi vo va tlhelaka va kota na ku detecta ku ku na fourth wave ende i omicron hi mhaka ku tiko leri afrika hi khongela xikwembu Oh, yes. xa ku lamulela Oh, yes. hi khongela xikwembu xa ku fika la ku nga ri ku na solution xi fika xi lamulela a xi mu lamuleli na n'wina Oh, yes. xi lamulela na mindyangu ya n'wina xi lamulela tiko leri ra ka mininginisi halleluya a hi pfaleni matihlo ya hina Oh, yes. xikwembu xa hina hi rhandza ku ku khensa u tele musa wena u tele tintswalo u tele rirhandzu u xikwembu xa ku lamulela ende laha u fikaka kona wena wa lwa loko u lwa wa hlula wayi xikwembu u tiva tinyimpi leti hi hlanganaka na tona u fika u hi byela ku a hi ta hina kambe hi ta wena xikwembu na khongela hi vito ra yesu ku la ku nga na ku tikeriwa la ku nga na mintlhontlho kona na khongela xikwembu ku lamulela vana va wena lamulela tiko ra wena vonakala leswaku u xikwembu xa ku lamulela na khongela hi vito ra yesu a phakati ka ndyangu lowu hi nkarhi wa ku tika hi nkarhi wa nkosi na khongela xikwembu xa mina leswaku matimba ya wena matimba ya ku chavelela matimba ya ku va tiyisa na ku va xikwembu va swi tiva leswaku u ta va lamulela siku rin'wana na khongela xikwembu xa mina leswaku moya lowo kwetsima a wu teki ndhawu ku va pfuna na ku va kotisa ha kreste yesu la hanyaka a hi ngo amen hinkwerhu ka hina mfundhisi maxaka Muchaveleri.